السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus Kiai Mukhlis beserta sadhâjâ jajaran pengurus takmir Masjid Sabilul Huda Galis. Sè abdhina molja'aghi Kiai Ali Hisham, sadhâjâ kiai, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja sadhâjâ pejabat pemerintah sè rabu, sè molja sadhâjâ jamaah Masjid Sabilul Huda, tor sadhâjâ wali santrè sè pottrana ampon lastarè khatmil Qur'an, bhâghus khatimin maupun khatimat, malar moghâ ngaollè èlmo manfaat. Menjadi ahlul Qur'an sè istiqomah maos Qur'an. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat rahimakumullah. Malem samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon memasuki hampir paruh ketiga è bulân Rabiul Awal. Malem 19 pon malem 20 mungkin. Malem 20. Ta' èkarassa. La malem 20. Nèka la para' la tadâ' bulân Molod. Jhâ' ghun ri'-bâri'en panèka sè tangghâl 1 mangkèn la malem 20. Ka'dinto sèttong partandhâ para rabu kaulâ bân ajunan ternyata pèkkèranna semakin sibuk. Èpangghi jhâ' sibuk, arè cè' ceppeddhâ. Bâkto cè' ceppeddhâ. Taqarubuz zaman, bâkto kènto cè' ceppeddhâ, cè' mèpèddhâ. Dhâri ka'dinto kaulâ sareng ajunan è nalèkana memahami bahwa dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè samangkèn ka'dinto ampon memasuki peringatan Maulid yang ke-1500. Karena lahirra Nabi ini sampè' mangkèn ampon 1500 taon. Abit dong. La cè' seppona. 1500 taon. Karena Nabi ini kabâdâ'â è Mekkah 53. Mulai dhâri lahir sampè' pinda ka Madinah 53 taon. È Madinah beliau ka'dinto hijrah 10 taon. Pas wafat. Nah, 10 taon pas wafat. Pindana ka'dinto sampè' mangkèn sesuai taon Hijriyah ka'issa, 1447. Pindana. Pas korangè 10, 1437. Dhâddhi, ommaddhâ Nabi Muhammad, orèng Galis, sè ètinggal Nabi ampon 1437. Abit ampon. Abit. Mangka mon Ki Mukhlis ghi' bhuru adhâbu, kaulâ ghi' bhuru berinisiatif beserta pengurus Sadhâjâ pottrana panjhennengngan makè ta' hatam, kodhu pahatam, karna mon SMP pagghun ambu. Nèka kan tandhâ akhir zaman, mon. Kan nèka kan? Tandhâ akhir zaman, mon. Jhâ' bu' kasambu'. Karena Nabi sudah meninggalkan kita 1437. Ghi nga' nèka, jhâ' dâ' budi nè, kor la bâdâ sè ngajhi la onto. Mènabi dhimèn kan bhunten. Dhimèn kènto, mènabi mondhuk sambi asakola. Samangkèn aobâ, mon, sakola sambi mondhuk. Laèn mondhuk sambi asakola, sareng asakola sambi mondhuk. Mon mondhuk sambi asakola, mon ghi' ta' alèm, sakolana makè ghi' ta' marè. Makè la marè sakolana la abit. Abâ'na ghi' ta' alèm, ta' kèra ambu, jhâ' mondhugghâ bânnè asakola. Kèng ghun sambi asakola. Mangkèn laèn, sakola sambi mondhuk. Sakolana marè makè ta' tao apa, ambu. Sè dhâddhi korban napa? Sakola diniyah. Sakola diniyah ka'dinto para rabu makè la kellas 5, mon SD-na marè, ambu diniyana. Termasuk sè ngajhi Qur'an, ambu. Nah, nèka akhir, mon. Lah, ghu'-lagghu' laèn polè nèka. 10 taon, 20 taon bhâkal dâteng. Kor la kenceng sè ngajhiyâ, sakalangkong. Sakalangkong. La jhâ' sakalangkong. Terros jhâ' dâ' budi, terros jhâ' dâ' budi, terros jhâ' dâ' budi, jhân rosak, jhân rosak, sampè' orèng nè tadâ' sè alafadhâghi Allah. È bhumè nè tadâ' sè alafadhâghi Allah. Sella tadâ' sè alafadhâghi Allah, di-budina kiamat. Nèka, kèng ta' onèng jhâ' bilâ. Jhâ' rè-bârèng can Jum'at nèka la talebbi. La malem Minggu. Terlambat la pola Jum'at dâteng. Mandhâr ghi' bât salameddhâ. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wis, kita lanjut. Lah, molodhân mangkèn nèka kadhi ponapa? Dâri bâdâna molodhân sè sabbhân taon, sabbhân taon, sabbhân taon, sabbhân taon, pangarep dâri karosakan-karosakan sè bâdâ, pas amolod, pola mè' paollè saèyan. Jhâ' saporan, saporan, ta' lako nyo'on saporan. Bhâsa tako' lopot. Aobâ kalambhi, aobâ kolè'. Jhâ' sakèng olar, aobâ kalambhi, aobâ kolè'. Ngodâ polè. Èmot Nabi lahèr polè. Èmot Nabi lahèr polè. Kan sering kan? Berarti pola mè' lahir semangat lagi. Sè asal kendur dalam keberagamaan, semangat polè. Sè asal la kendur, sè ngajhiyâ na'-kana', semangat polè. Semoga ada harapan. Amin. Semoga ada harapan. Karena ini satu-satunya harapan kita. Karena terus terang, sadhâjâ sè hadir ka'dinto bukan untuk pribadi, tapi untuk siapa? Untuk yang akan melanjutkan setelah kita. Karena kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal melahirkan orang-orang yang akan melanjutkan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampèyan, "Mon nga' kaulâ napa jhâ' rèng-rèng tanè?" Bâh, jhâ' bhânta rèng tanè rèng napa, Nèng? Tolut itu bukan siapa-siapa, Toluta Malika, ghuru. Jadi, Tolut dalam Al-Qur'an bâdâ Toluta Malika, ghuru bukan siapa-siapa. Orèng jhâ' ta' andi'en, orèng yang tidak bernasab, bukan siapa-siapa, tapi menjadi penguasa dan menjadi orang hebat. Dhigghâl ampon, jangan putus asa, malar moghâ pottrana ajunan dhâddhi rèng molja kabbhi. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kong-langkong, nèka masjid, ayo kita dukung. Nah, kaitan dari ka'dinto, salah satu tanda pecinta sejati itu adalah memelihara peninggalan Rasulullah. Napa peninggalan Rasulullah? Ghulâ bahasa dua sesuai bân tempat. Sèttong Qur'an, dua masjid. Jadi, sèttong Qur'an, dua masjid. Dhâddhi, padâ bân orèng ghâruwa, Nèng. Bâdâ sapu tangan, Nèng, ghi. Dâlâ la lusuh sapu tangan, ètegghu' malolo bân emba. "Bâ, napa ghânèka, Bâ? Ma' sattanang dâlâ cè' konan sanèka, Bâ. Arè makè bâ'-jubâ', Cong, ta' nèng porop bân sè satèya'an rowa." "Apa nèka, Bâ?" "Arè karèna bâlâkè'an rè, Na'." "Bâlâkè' la matè, Bâ, ma' ta' la noro' dhem-bhendhem ghânèka, ko'." "Yâ bân ghu tao apa rè, arè mengandung sekian kenangan rè, Cong." Mon sattanang ghulâ setuju. Mon sapu tangan setuju, kèng mon ruko ghulâ ta' setuju. Mon ruko la ngedrat ghâruwa. Makè la ollèna mas kabin, mellè polè. Pas èyangghuy ètto. Pas ngoca', "Bâ, ma' èyangghuy malolo?" "Nèka mas kabin, Ustad. Bânnya' kennangan." Èkè mon la ngedrat sanèka, ghuru ma' ghi' èyangghuy. Sabâ' panyaman, mon parlo pas bundu' polè nga' orèng sè entar parkabinan ghâruwa, pas mellè laèn sampèyan. Sanèka, ta' pot-rèpot. Wis, kita lanjut, masjid. Masjid panèka adalah salah satu alasan malaèkat sè mènthonga ghulâ bân sampèyan èpasalamet. Masjid. Dâremma carètana. Bâdâ orèng niyat èsèksa'a è dâlem kobhur bân malaèkat. Nalèkana, "Wa idza utiya min qibali ra'sihi," nalèkana èpènthonga dâri ara cèthak, "dafa'athu tilawatul Qur'an," ètangkès pènthonganna malaèkat kènto kalabân ghânjhârân maca Qur'an. Dhâddhi kan hadis sahih nèka. Ètangkès kalabân ghânjhârân maca Qur'an. Dan ghulâ sareng panjhennengngan kènto, Bapak, Ibu, sè èkasossa panèka bukan hanya bisa dan tidak baca Qur'an. Tapè sè èkasossa kènto banyak orang bisa tapi tidak istiqomah baca Qur'an. Nèka sè èkasossa. Ta' tao maca Qur'an nèko mon mangkèn acora' anu, ghi, cora' ta' kèra, karena mangkèn bânnya' metode, metode cepat baca Qur'an mangkèn. Na'-kana' kènè' nèka la pèlak maca Qur'an, jhâ' ghâruwa ghi wisudawati, ndâmma la èlang wala. Palèng la mellè pentol ngara rowa. Ghâruwa wisudawati, na ghuru ghi buru kan nè'-kènè' ghâruwa. Wa' la tao maca Qur'an. Kalau kita, masa kita nè'-kènè' nga' kassa', ta' kèra bisa. Huh, jhâ' lambâ' nèng jhâ' jhâbârân lambâ'. Kaulâ asli nèka produksi jhâbârân. Al-mutakharrij min jhâbârân kaulâ nèka. Khirriji jhâbârân kaulâ. Bâ' ngajhirbi matèkè sen bis jhâ' nèka. Masa sin jhâ' sen. Bâ' ngajhirbi matèkè sen bis, mim ngajhirmi. Mi ngajhirmi, ajhir-ngajhir, ro. Ngepes, ngepes bâdâ. Dal ngepes dur. Kaulâ sè kaloppaè mangkèn sèttong, tasdid. Tao nèng mon è kanto napa? Mon tasdid ghuru napa? Mon nèng Jatisari, nèng Jember lambâ', kaloppaè ghuru. Mon sukun, matè. Bilâ sè marèya ghânèka? Jhâ' huruf hijaiyah, ghuru. Alif, ba, ghuru. Para' sabulân nèng ta' ongghâ sakalè. Hah? Ta' tao maca, sala, pokolla. Dâ' karèn panjhâlin salang pacenthar. Èngghi, kan? Èngghi, lampu bânnè nga' nèka, strongging. Mon bâdâ strongghingnga, jhâ' rèng kadhâng dâmar talampè' ghâruwa. Kèng ter-pènter. Ter-pènter napa? Pènter akhlak, ka bânnè pènter nèka'na. Na'-kana' mangkèn tabâli', pènter nèka'na, akhlakka innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Betul? Lambâ' ta' patè pènter nèka'na, kèng pènter akhlakka. Adâ' carètana mon lambâ' ghulâ ngèdhing kabhâr ghuru ngajhi laporraghi wali murid. Adâ' lambâ'. Engko' alapor ko' lambâ'. Alapor ko' ka Pa' Kalèbun. Adâ'. Alapor ka hansip. Rèng hansip bâk berrit lambâ'. Adâ'. Hansip nèka berrit lambâ'. Ambâ'ân pènèng. Nompa' sepèda pancat ghuru mon pas bâdâ hansip buru lambâ'. Arapa? Tako' èambâ' pènèng. Oh, berrit lambâ'. Adâ' dâ' rèng lapor. Mon mangkèn, sènga' ngastètè ru-ghuru panèka. Wali santrè mangkèn das cerdas. Dâri cerdassa, sala sakonè' laporraghi. Sala sakonè' laporraghi. Bâdâ tadâ'? Arowa, bânnya'. Empèyan jhâ' afitna Kè Mosleh, ghulâ marè. È roma. Èvisum. Èvisum dâpa' ka rumah sakit paru-paru, èvisum. Èvisum. Ghulâ mangoca', jhâ' ghânèka ta' kèra nga' ghânèka, mon ta' kèng bhâlengngeranan empèyan. Ternyata bi' ghulâ sanètè-tètè, ghânèka tokang pokolla na'-kana'. Dhâddhi kor la bâdâ na'-kana' tèdung, tèmbak. Bâdâ anu-anu, torkop, anu. Pas bâdâ sè bângalan, neng-neng orèng, pas èongghâi, pas ètorkop. Iyâ pas bhâlengngem kabbhi. Lah, sè la bhilingem, ghânèka pas èkoca' korban, pas èvisum. Kan nga' ghânèka mangkèn. Padahal ghânèka tokang torko. Orèng Dojo, orèng Pasian, neng-enneng orèngnga. Sè laèn, bâgiyân Dhâmabuwân ghânèka tako'an. Dhâddhi, tak, neng-enneng nangès la. Tak, ghânèka tokang torko ghânèka. Rèng Pasian nèka sè nèkem, yan. Neng-enneng orèng torko, iyâ pas èbhâbhilingem ghânèka. Ah, sala sanèka, pas èvisum. Nga' nèka mangkèn kabâdâ'ân. Ta' tao ka latar belakang la, kor-sokor maèn visum, visum, visum. Èngghi, bâdâ tadâ'? Ah, nèka akhèr nèka. Akhèr. Jadi apa? Orèng nèka sè koca' ngormat. Orèng nèka sè koca' ta'zim. Ta' patè bâdâ mangkèn. Padahal orèng nèka bhâkal ollè èlmo sè barokah mènabi ollè ridhona ghuru. Orèng nèka bhâkal ollèya barokah mènabi akhidmah ngabdi ka ghuru. Tanpa seperti itu ndak bisa. Dhâddhi mangkèn kèra serba dilematis. Ta' èjâgâ na'-kana' rosak, èjâgâ tako' ka wali morèdda. Nèka mangkèn sè bâdâ. Nah, samoghâ barokana molodhân ka'dinto kabâdâ'ân ollè pendhânan. Amin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah sèttong bâkto ka'dinto para rabu, ketika berbicara tentang masalah na' poto. Nabi Muhammad ka'dinto sangat-sangat prihatin, sangat-sangat prihatin kepada urusan-urusan yang bersinggungan dengan masalah na' poto. Salah sèttong conto, bahwa Nabi Muhammad ka'dinto menengarai pada suatu saat di akhir zaman, banyak wanita-wanita hamil dan itu ternyata melahirkan juragannya. Wanita-wanita hamil yang akan melahirkan juragannya. Maksodda dâ' remma, bilâ lahèr, ternyata ana'na dhâddhi juraganna embu'en. Ca' kasarra, ghu'-lagghu' embu'en bhâkal tako' ka ana'na, ana'na bhâkal ro-nyoro ka embu'en, sehingga embu'en bâ ngètèk apa bhâi sè èpènta bân ana'na ètorot. Bhender? Oke. Nèka molodhân mangkèn ghulâ bhânta nèka. Anapa? Karena kabâdâ'ân mangkèn. Pola bâ marè nèka pèkkèr, "Iyâ, iyâ, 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 iyâ." Sanèka. Oh, mon urusan na' poto, ghântongna atè nèng. Pottrana Nabi Muhammad wafat, Nabi Muhammad menangis. Pottrana Nabi Muhammad ka'dinto mènabi urusan pa-ponapa, Nabi Muhammad ka'dinto ta' tega. Tapè untuk urusan pendidikan, tapè untuk urusan akhlak, untuk urusan kabhendherran, Nabi Muhammad tegas. Nabi Muhammad pernah adhâbu, "Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, laqata'tu yadaha." Jhâ' sakèng Fatimah ana'na Muhammad, ro. Ah, nèka, bânnè tang ana'. Jhâ' sakèng Fatimah ana'na Muhammad, ro, ngèco', engko' dhibi' sè nol ghellâ' tanangnga. Hah. Bânnè bâ adhâbu, "Jhâ' sakènga Fatimah tang ana', ro." Ta' iyâ ko' ana'na mon urusan hukum. "Jhâ' sakèng Fatimah ana'na Muhammad, ro, engko' dhibi' sè nol ghellâ' tanangnga." Tegas Nabi Muhammad, ya. Luar biasa. Maka dari ka'dinto, ngèrèng, kita belajar mulai saat ini bahwa kita memang kodhu bâdâ kategghâsan ka ana'. Maksoddhèpon, demi kamoljâ'ânna ana', sabâb bilâ la kadhung lambat, abâ' dhibi' sè palengngen ghu'-lagghu'. Lèbât napa? Nèka, masjid dan Quran tidak dapat dipisahkan karena termasuk salah satu kemakmuran masjid bila mana di masjid itu ada pendidikan agama dan pendidikan Al-Quran. Tarè, bi' ghulâ bhâsa. "Laisat imaratul masajid bibina'iha wa tasyayyidiha faqat." Masjid nèka èkoca' makmur bânnè kèng polana bangunan. Bangunannya sederhana. Sudah tidak seperti bangunan masjid-masjid kekinian. Tèghâl ta' osa tek-ngètek, sè pentèng èssèna. Ta' iyâ, ghi? Makè jâ-rajâ mon ta' èssèna, ghi? Nèka sè pentèng, torè, èssèna. Salat berjamaahna. Bân ta' langkong, bhâsana Musleh, tako' cangkolang. Mon gereja, roh, èentarè bân seminggu sakalèyan. Kèng nèka bânnè gereja, jhâ' èentarè bân seminggu sakalèyan. Dhâddhi, iyâ kan, ta' arapa ghulâ bâta sanèka, ghi. Dhâddhi, mon gereja, ghâruwa, èentarè seminggu sakalèyan. Nèka bânnè gereja, arè nyamana masjid. Dhâddhi, èentarè bân lèma kalè saarè, lèma kalè, bânnè seminggu sakalèyan. Ta' langkong, ta' langkong. Dhukungngaghi, Bu. Mon marè sampèyan ngoca' sanèka, jhâ' sakèng ollè bhâk-rembhâk bân Musleh, ro. Marè bân kor lebur sholat berjamaah, mènta apa bhâi èberri'na bi' engko' bân. Kabâlâ, Bi. Palèng sè lakè' pas ngoca', "Ongghuwân." Iyâ, kor jhâ' sakè' nyakè'è ka atè, ro. Mon sè nyakè'è ka atè, enjâ' kok, kok. Dhâddhi, nèka, entar nèka masjid. Sampè' para rabu, masjid nèka, masjid nèka, lambâ' bâdâ rèng buta. Masa sahabat Nabi bâdâ buta. "Nabi, abdhina ka'dinto terrowa apinda'a, Nabi, compo' abdhina cè' jhâuna ka masjid." Pas Nabi Muhammad adhâbu, "Empèyan compo'na jhâu?" "Èngghi ka'dinto." "Kèng pagghun empèyan istiqomah ka masjid?" "Èngghi." "Makè la jhâu?" "Èngghi." "Tèngghâl ta' osa pindhâ'aghi." Apa ponapa, Nabi? Arè? "Diyarakum, diyarakum, tuktab asarukum." Dhâk-tèndhâk soko nèka jhâ' pon ètolès bân malaèkat. Wah, orèng wah ngoca', "Mon nompa' sepeda motor, Kè." Tèngghâl tanya ka Kè Ali Syam, bilang. Ghulâ ta' ajâwâb. Masa ghulâ wah ajâwâb? Sesuai benter-bunterna. Èngghi, ghulâ ta' ajâwâb. Ta' onèng ghulâ. Ta' onèng. Kènè kan, nèka ustad, nèka, nèka. Alumni Polagan, ghulâ tanya'aghi. Dâremma, mondhâk-ondhâk. Nèka kan, nèka, anu, nèka, bân tèndhâghân, bârâmpa bân tèndhâghân. Mon bunterra, anu, ban bâdâ rum. Tèngghâl, ta' osa bânta ghânèka, sè pentèng la entar ka masjid, jhâ' ghi' bânnya' kandhâ. Bânnya' carèta, bânnya' dalil, dhâggi' pagghun ta' entar, ya rèpot kèya. Kèng ta' langkong, nèng, berrâ' mamakmur masjid, nèng. Takmir nèka para rabu, pelengngen mamakmur masjid nèka. Jhâ' rèng sè pas bâdâ setrum, sè pas kenceng adâ' iyâ. Ngaranè iyâ dâ' masjid, sètan nèng dâ' iyâ, kara. Molè, molè, molè. Molè jhâ' dâ' nèko, kara. Ghulâ enga' ka anu, Guru, nèng Ihya Ulumuddin. Iyâ dâ' Masjidil Haram, Guru, jhân bânnya' anona, jhân. Dhâddhi orèng-orèng naghâ' berangkat, Guru, ngoca', "Ka pasar, ka pasar, ka pasar." Abâlânjhâ para' molèya, bâlânjhâ, burung la, kan. Entar ka pasar, kan. Samè sareng kita. Nah, ollè kanto para rabu. Pajhât la ghâllu ra ghâllu, dâ' biayana. Ta' mon ka Mekkah kan bâdâ biayana 33 juta. Mayu ka masjid, tako' ta' dâpa' polè. Mon ka kanto kan bisa lagghu' du malem. Mangkana ghulâ palèng cè' kasambu'en, mon pas bâdâ rèng ka'anto lebur asolat è masjid nèka manossa luar biasa, jhân ghulâ. Ha, ongghuwân, mon nèng è Mekkah Madinah ro biyasa, jhân ghulâ. Ta' luar biasa. Anapa? Ongkos larang ro, Kè. Sala ongkos larang, ghânjhârânna jâr-ajâr, ro. Masjidil Haram 100.000, Masjid Nabawi 1.000. Dâpa' kanto anjlok karè 27. Ta' langkong ghânèka. Mon pas bâdâ panjhennengngan rèng ghâli istiqomah kan, wo, kèng luar biasa, ya. Patut acungan jempol ghulâ. Pas napa polè, pas marè solat sobbhu, pas nèng è dâlem, pas ghi' ngajhi Qur'an, toron san la solat sonnat duha. Ko! Petthengan jârèya, Kè. Ghânèka padâ bân ollè ghânjhârân hajji umroh samporna, samporna, samporna. Wuh! Iyâ, jhâ' pènta è korma, jhâ' rèng ta' dâteng dâri Mekkah, jârèya. Dâgghi' wae siyom, siyom. Saè, Ji. Èko, Ji apa, Pan? Ji masjid. Nè, empon, empon. Huh, kejjhâ' poko' kana. Kèng nyarèyaghi cara, dâ' remma nyarèyaghi cara. Poko' nemmo, insyaallah. Ghulâ compo' ko, Nabila nèka ghâbâyaghi masjid bân Ji Molla peltong. Ghi' rajâ nèka ngara. Copè compo'. Èghâbâyaghi masjid, pa' ma'mom nèng katello ta' korang, ta' lebbi. Lebur, pan bapa', bun bapa' ghulâ. Pan bapa', bun bapa' ghulâ. Binè ta' noro', ajâgâ roma, mènnya' malèng bulân bâkto ghânèka. Jâgâ è dâlem bâ' tako' bâdâ malèng, ya. Dhâddhi pan bapa', bun bapa' ghulâ. Enga' ghulâ. Dhâng-kadhâng bâdâ tarètanna sanèka kadhâng. Mon sobbhuna ghânèka, pon. Èngghi, dhâng-kadhâng la ghântènan adzan. Mon la pan bapa' ghering, ghulâ sè adzan. Lebur ghânèka. Lebur, senneng ghulâ ghânèka. Nostalgia. Kèng can ghulâ. Huh, mana masjid mon ghun èghâsè' rèng katello rè can ghulâ. Akhir carèta, ana' ghulâ ambu mondhuk. Ngapallaghi Al-Qur'an ka Jombang. Bi' ghulâ pas èghâbâyaghi. Sè ngajhiyâ kètab ka compo', kètab èmellèyaghiyâ bâgi bherri'na rèng-ghuring, ghulâ. Ongghun. Sè ngajhi kètab sobbhu, èyatorè lèngghi ka compo', èmellèyaghi kètab, apa ghi' mellèyaghi rèng-ghuring, kopi ghulâ. Ngoca' kènè binè ghulâ. Èberri' rèng-ghuring, Lè'. Roko' sè èberri' orèng ollèna pidato bâghi. Onèng sampèyan, pas bârâmpa ma' mongghu lagghu? 70. Dâri katello, pas 70. Can ghulâ, huh, sukses pancèng rè can ghulâ. Berri' rèng-ghuring bân roko', ro, adâ' bes-kebbessan akana. Ghulâ, bâgiyân sè bâgiyân rung-bâbârungan, ro. Ah, kala, bes-kebbessan sè nèka. Encana orèng, arèya kana. Arèya sè koca' dhunnya akhèrat rèka. Dhunnya ollè ya' bân rèng-ghuring èkowa. Akhèrat ghânjhârân. Jhâreng bi' ghulâ èberri' wiridan, pas èberri' pangajiân, pas sholat duha di tempat. Moghâ-moghâ nè, hajji bân arè roma. Koro-koro'an, alhamdulillah. Rata-rata mangkèn sè pangajiân kabbhi kassa', rata-rata marè ka Mekka, maghi dhi'-tandhi'. Barokah ngara, polana bân arè. Anu kajâ. Bân arè. Iyâ mangkèn lèng-lèng 500, Bu. Lesso saghâbây rèng-ghuring la. 500. Bu, mangkèn ngaghâbây rèng-ghuring, wah, 500 bân arè ghuru. Adâ' lesso. Lesso. Aè kopina èbâddhâi termos, termos èpacothot mon sara'an bân na'-kana' ro. Adhu, ngabi' bârâmpa termos rè can ko'. Sè ngapèt è masa nèka, ghuru èpacothot bân na'-kana', èpacothot. Adâ' la, la ta' kalowar maghâbây kopi. Jhâreng bânnè untuk kopi, pon. Adâ', sholat bukan untuk kopi dan sholat bukan untuk rokok. Memang betul-betul ini si geger jhâreng ini. Èngghi. Jadi, pola, pola. Laonan, laonan. Jadi, mencari jalan untuk kemakmuran masjid. Enga' masjid Jogjarian. Huh. Luar biasa ka'dissa'. Bâdâ masjid polè. Nèka anona Sunan Derajat. Ka'dissa' para rabu bâdâ masjid, sobbhuna nèka pas sampè' 1000 bân arè. Anapa? Èdhâ'âri. Dhâddhi marè bhâjâng sobbhu, pas adhâ'âr. Sampè' 1000 rèng makmum. Iyâ pola è kanto bâdâ sè dhâddhi sultan ghu'-lagghu'. Amin, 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 amin. Iyâ, mara, ra. Masa' apa Ciher malolo, dhi. Pola bâdâ Ciher kedua, ketiga, keempat, dhi. Amin, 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 amin. Apa dhi ghu'-lagghu' pas dhâddhi sultan, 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 pas ngoca'. Pas adhâbu ka Ki Mukhlis, "Ki Mukhlis, panjhennengngan èmot," dhâbuna Ki Musleh, ghuru. "Rèng-ghuring bân nasè' èmot. Bântè satèna." Siah! Bântè satèna. Èkowa. Encan sè kèya anu na, ngakana. Aduh. Apa dhi sultan polè, wah, wah, adhâbu ka Ki Mukhlis. "Ki Mukhlis, ghulâ, amana, pèssèna. Bârâmpa? 50. Palèng satengnga tello' dâpa' la." Ah, bâdâ sèttong. "Ki Mukhlis, ghulâ, napa?" "Sè ngakana." Sè ngakana. Coba tadi. Iyâ kan ollèna kerja sama, iyâ. Bah, Nabi Muhammad bilân onèng rombongan. Ila sahra, ka padang pasir. Pas mayoran nyang rèng Jhâbâ, nyang rèng kanto, jhâng-ajhângan, ro, jhâng-ajhângan, nyambelli embi'. Ausul, sanèka. "Nabi, saya punya satu kambing." Kala, Bu. Bânnè, bah, he, he, he. Iyâ, pagghun yonjhân. Oh, Bu. Oh, la. Weh, empon jhâ' ghighiri, wah, ghulâ sè ghighiri. Ko' tako' mon kabinè'an. Dâ' tako' orèng mon binè'an. Makè kèyaè ghir-ghighir. Sèra, iyâ binè ghulâ, kè. Wes, bâli di. Akhirnya, saya Nabi punya kambing. Saya punya kambing. Pas sahabat adhâbu, "Ya Rasulullah, ana alayya dzabhuha." Ghulâ sè nyambelliyâ. Ghulâ. Pas sèttongnga, "Ya Rasulullah, ana alayya salkhuha." Ghulâ sè ngollèdhâ. Pas sèttongnga polè, "Ya Rasulullah, ana alayya tabkhuha." Ghulâ sè amessa'a. Kan mon la lengkap kadhâ' nèka kan biyasana Rasulullah. Kan biyasana neng-neng kan. Jhâ' sakèng Musleh ro, kan ko' ghun ngoca', "Ghi ghulâ sè ngakana." Kan sanèka. Jhâ' la lengkap. Sè amessa' bâdâ anu. Kan ghulâ sè ngakan. Tapi Nabi tidak seperti itu. Nabi pas adhâbu, "Ana alayya jam'ul hatab." Ghulâ sè nyarè kajuna. Allah. Nabi ghulâ bân sampèyan, kè? Dâ' berpangku tangan. Sahabat tidak terima itu. Sahabat bilang, "Ya Rasulullah, nawaddu an na'mala litastarih." Kami itu ingin bekerja supaya sampèyan itu istirahat. Anu ra alako, ampon neng-enneng ajunan. Sanèka ghi. Mon Musleh patabâr nga' nèka, sakalangkong. Bândhâ iyâ, ghi. Tapi Nabi Muhammad ndak. Apa kata Nabi? "Wallahi la ajlisu wa antum ta'malun." Demi Allah, ghulâ ta' rida ju'-toju' mon empèyan alako. Enten ghulâ ta' kong-markonga mon empèyan alako. Pas adhâbu, "Wa innallaha yakrahu 'anil 'abdi ayyakuna mutamayyizan 'ala ikhwani." Allah ta' senneng mon bâdâ orèng sè laèn alako, pas dia itu seakan-akan tampil dengan diri sendiri, pas ta' alako kadhibi' pagghun ro-nyoro. Allah palèng ta' senneng. Sama seperti ini, kepanitiaan. Mon ta' solid, ta' kerja sama, ta' kèra bâdâ acara sè sukses malem arè mangkèn. Tepuk tangan untuk panitia. Kejjhâ' lampu, ya. Cè' mosèm lampu. Dâ' remma sè aghâb. Oh, nèka lampu teter-kereter. Kejjhâ' lampu cè' bânnya'. Masya Allah. Alhamdulillah. Nèka sèttong tandhâ para rabu. Acaranya khidmat. Nèka makè lènga' nèka sederhana khidmat. Mandhâr moghâ rajâ barokah bân manfaat. Palèng akhèr, kaulâ matora, masjid nèka ampon la-bilâ ampon la makmur, Qur'an ampon dhisse'en. Kaulâ mènta tolong sadhâjâ sè bâdâ ka'dinto. Torè mon adu'a dâ' budi, jhâ' adu'a kaangghuy sè bâ'-abâ'ân. Du'aaghi bhâlâ tatangghâna kabbhi. Du'aaghi tan-tarètanna. Anapa para rabu? Bila mana tidak terjadi keseimbangan, pasti suatu tempat itu tidak akan pernah ada yang disebut dengan keamanan. Bâdâ rèng soghi kèng rèng kaduwâ, jomplang. Sè laèn bâ ta' andi' kabbhi, ta' kèra aman. Kèng mon pas sejahtera kabbhi, aman. Betul? Sè mangkèn nèka la Allah ampon aberri' musibah mangkèn nèka, masya Allah. Sumenep campa', betul? Nèka Mekkasân la campa' kèya, la pengumuman bân arè Dinas Kesehatan. Betul? Ana' kaulâ bân empèyan, ya mon tampek la lambâ' kè. Mayu abâ'na capo' tampek. Kèng ghun masalana napa? Mangkèn bânnya' korban dâri tampek, tampek, tampek sè bâdâ. Ini ada apa sebenarnya? Ka'dinto sèttong ujian. Mana duwâna, duwâna. Makè bânnè corona, duwâna. Ghâruwa napa, ghuru? Burdah sè ri'-bâri'na èbâca ghi' corona, sè samangkèn dâlla èlang bândhâ burdana, sarè polè burdana tako' anu. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Amin tadzakkuri jiranin bidzi salami wa zattadam anjara min muqlatim. Ghâruwa bâca polè. Mon neng pondhuk lambâ' kaulâ neng Paiton, èpalèng-lèng pondhuk aja. San bân paddhu adzan. Adzan. Lèng-lèng pon. Bân paddhu adzan. Kadhunggu nolak penyakit, kan. Èkèr-pèkèr bân kaulâ. Ghuru bânnè sholawat, Pak Burder, Pak. Sholawat ghânèka ghellâ' ghun. Maulaya sholli wa sallim. Ghun ghânèka sè sholawat. Laènna ghuru napa? Pernyataan cintanya kepada Nabi Muhammad. Dhâddhi berarti, mon bâ'-abâ'ân ghâto pernyataan cinta ka Nabi Muhammad, but-nyebbhut asmana Nabi Muhammad, aman bân salamet. Aman bân salamet. Ongghuwân. Jadi kènè. Kan? Enjâ'ân mon but-nyebbhut nyamana orèng kampa nèka, sè wali nèka, panyakèt buru, jâ. Aro ta' ono. La ilaha illallah amanun minat ta'un. Nah. Muhammadur Rasulullah ta'nun fit ta'un. Nèka pa'-empa' nyamana. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani. Sayyidi Syamsuddinil Hanafi. Sayyidi Sirajuddinil Bulqini. Bâdâ empa' polè. Sayyidi Abdul Qadiril Jailani. Pa'-empa' nèka. Nah, Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddinil Hanafi, Sayyidi Sirajuddinil Bulqini, Sayyidi Abdul, empa' rèng wali nè mon èsebbhut panyakèt nyèngghâ jhân to. Anèka ghun rèng wali, mon nyebbhut Nabi Muhammad, kan dâ' iyâ lè tao sawet ruwet. Ah, mon jhâ' rèng nyebbhut rèng wali bâ panyakèt la buru, apa polè nyebbhut Nabi? Iyâ, bânnè, Pak. Entar ka rong-lorong, bi'en. "Muhammad, Muhammad. Muhammad, Muhammad." Iyâ. Mènta bâlâk-bâk. "Muhammad, Muhammad." Mènta bâlâk. Wala, wala. Rèng lambâ', rèng ngaronyo nèka, nèka. Ngaronyo, sakè', ko. Sè sebbhut Nabi Muhammad lambâ'. "Wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada." Dhu Muhammad, adhu Nabi Muhammad, dhu Nabi Muhammad. Bârâs, ko. Coba makè panyakèt, todus ka Nabi Muhammad, ghi. Ah, ghâghâ. Ah, ghulâ lambâ' onèng acabis. Ka bu' nyaè ghulâ èdhukanè nèko, sala èkanganga ghulâ. Ongghuwân. Kakan! Èkakan, mon ghulâ jhâ' ghulâ tako'. Sala moronggina moronggi la towa rowa. Èngghi. Makan ghulâ. Anga, anga colon. Bâh, ta' anga dâ' remma mon ngakan. Akèkep dhiyâ. Kèng neng-neng jhâ' ghulâ tako'. Akhèrra, ajâriyâ nasè' jâriyâ potè, Cong. Èngghi, kabbhi ghulâ. Ijhât potè ngoca' apa jâ' potè? Tao bân arapa ma' potè? Ta' tao ghulâ. Bhunten ta' onèng. Ajâriyâ potè nasè' ghârâ-ghârâ Nur Muhammad. Dhâddhi bân mon ngakan, paènga' ka Nabi Muhammad. Maca sholawat, bânnè ta' bânnya' panyakèt, èko. Anga colon, èko. Paya, rè, tang. Yâ burung, nè. Aghâlunno' ra-cora' bâdâ dhurinna, ru. Jhâ' èkalo'-colo', ghulâ. Èngghi, kèng sobung omor ampon, beliau nè. Abit ampon sobung omor. Yâ, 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 kèbâ molè, kèbâ molè. Nasè' rè. Èbhunto bi' ghulâ sambi. Arèya nasè' barokah can ghulâ. Èbâddhâi kerrèssek bi' ghulâ nompa' sepeda motor. Tarèng ghulâ ya Mbak Ki Yuti, Ki Suyuti Muhtar, kan padâ anu, kan padâ tajem. Keluar dâri dâlem nabâng ghulâ. Musleh. Ka'dinto. Nasè'en pènta engko', èko. Oh, ma' tao jhâ' ko' ollè nasè' jâ'. Pangara èbâgiyâ binè bi' ghulâ nasè' nè. Nasè'en pènta engko', èko. Nasè'en rèng wali jârèya, èko. Ma' tao jhâ' ghulâ. Bâgi bân ghulâ. Yâ ta' mèlo binè ghulâ. Nasè' ghânèka, nasè' potè. Wah, dâ' apana? Ghun nasè' tok. Dhâddhi ngara mangkèn tèngghi, ta' langkong, ta' langkong nèka. Can dokter ghuru, "Pak, sampeyan kalau ingin sehat jangan terlalu banyak karbohidrat ya." Kan ghi, bhender ghi? Jangan banyak-banyak makan nasè'. Yâ polana ta' maca sholawat ro, karo. Adâ' nolaè makè nasè' ropa. Dhâddhi panyakèt, dhâddhi panyakèt. Coba maca sholawat. Yâ, mon teppa' ka orèng sè ta' ghenna, nèka mon èbâlâi kadhâng nèka. Dhu bilâ sè ngakan ngèbâghi asholawat dhâggi'. Padâ bân mantan anyar ghi' soro abhâjâng sonnat. Dâlla ondur napsona makè. Aduh, tao ra, mon bânta mennèng sadhâjâ. Salam. Alhamdulillah. Siap, du'aakin. Pokok pasemma' lèbât Ghustè Kanjeng Nabi. Maca sholawat, but-sebbut asmana beliau. Insyaallah selamat, barokah, manfaat. Al-Fatihah. Intina molodhân bânnè pidatowan, intina molodhân èngghi ka'dinto marhabanan. Jhâ' andi' palèman sampèyan. Ghulâ pinda'a. Bâ iyâ, Kè. Jhâ' ghulâ ghi' apinda ka anu, Kè. Apa, èdhântè' rèng dimma la. Dâ' parènduwân. Paraghâ'ân dâjâ, paraghâ'ân dâjâ èngghi, dâjâ parènduwân. Talangkong nyo'on pangapora, Kè Muhlis langsung abdhina bân sadhâjâ sè bâdâ langsung ajunan. Ajunan maos sholawat, èngghi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.